Masana abwino upatsirani nkhani izi ndine Chansemo Zapanda. Poyamba, anthu awiri apezeka ndi nthenda ya kolera m'boma la Kalonga kufikitsa pa 54 chiwerengero cha omwe adwala nthendayi kuyambira mwezi wa Septemba. Mneneri wa khonsolo ya boma la Kalonga a George Mponda wati awiri atsopanowa apezeka pa sukulu yosula aphunzitsi ya Kalonga TTC. Anthu asanu ndi mmodzi momwe apezeka ndi nthendayi m'bomalo amwalira. Koti loweruza milandu ya ana ku Mzuzu lati kusowa kwa malo osungira ana omwe achitiridwa nkhanza kapena kuganiziridwa kuti apalamula milandu mchigawo chakumpoto kukolezera mchitidwe wopondereza ufulu wa ana mchigawochi. Mzuzu Child Justice Magistrate Chikumbutso Kachipande wati kusowa kwa malo otere mchigawochi kuchititsa kuti ana omwe akuaganizira kuti apalamula mlandu aziwasunga pamodzi ndi akabwerebwere ku ndende. Mulangizi kubungwe la Plan Malawi Asimenye Mchiko wati magulu okhuzidwawo akufunika achitepo kanthu msanga. Nonkubwe ali ndi ripoti. Magistrate woweruza milandu ya ana ku Mzuzu Chikumbutso Kachipande ati kusowa kwa malo otetezedwa komwe akhoza kumasungirako ana mchigawo chakumpoto kuphwanya ufulu wa ana mchigawochi. Iwo ati ana monga omwe akuaganizira kuti aphwanya malamulo amawasunga pamodzi mchitokosi ndi akabwerebwere zomwe zimachititsa kuti azitengerapo makhalidwe oyipa oti akhoza kudzakhala nzika zosautsa. Mbali inayi ana omwe akuti ufulu wawo waphwanyidwa monga kugwiriridwa amapezeka kuti akukhalabe mdera kapena mnyumba limodzi ndi anthu omwe akuaganizira kuti awachita chipongwe. Mwana naye wamkazi wagwiriridwa amugwira ndi bambo ake nkhani ikuyenda ku koti akhalabe ku nyumba kuti pomwe kuja chochamuchika mwana uja kuti chichoke mmutu muja chimakachimutanibe chikumupanga affect malo cha psychologically. Ndiye malawa ndofunikira kwambiri kumakhala upangire mena kuti kumakhala chipatala amamulangiza mwana uja kuti abwere mubwinobwino. Magistrate wapempha boma komanso magulu okhudzidwa kuti aganizire zokhazikitsa malo oti ana omwe apalamula milandu komanso omwe achitidwa nkhanza akhoza kumakawusako mchigawo chakumpoto. Mmodzi mwa alangizi ku bungwe la Plan Malawi Asimenye Mchiko ati bungwe la Plan monga bungwe lomenyera ufulu wa ana nalonso ndilokhudzidwa. Nonso ndi dera limodzi kwambiri mwa regions Malawi muno komwe kumachitidwa nkhanza kwambiri kumbali ngati ya ana. Ndiyeno kukhala kopanda zinthu ngati chimene chocho ndi zinthu zodandaulitsa. Undu unaona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana komanso olumala sunalankhulepo pa nkhani iyi. M'malo mwa Zodiac ndine Nonkubwe. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma mnyumba ya malamulo Dr. George Chaponda wadzudzula boma ati popondereza ufulu wa Malawi ochita zionetsero zabata ndi mtendere. Achaponda ati ufulu ochita zionetsero uli m'malamulo a dziko lino ndipo kuletsa anthu kutero ndi kuphwanya malamulo a dziko lino. Kwa mtsogoleri wa mbali ya boma Richard Chimwendo Banda wati achaponda akudzudzula olakwika chifukwa omwe ananyamula zikwanje ndi kuopseza ochita zionetsero posachedwa pa kulilongwe anali anthu omwe amachita malonda amene amateteza katundu wawo. Andrew Viano walemba ripotili. Aphungu a nyumba ya malamulo maka ambali yotsutsa boma akhala akudzudzula boma poonelera pomwe anthu ena akupitirira kusokoneza ufulu wa anthu ochita zionetsero mdziko muno. Oyamba kulankhulapo pa nkhani anali mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma a George Chaponda omwe anati kusokoneza zionetsero mchimodzimodzi kuwaphera anthuwo ufulu wawo. Malamulo athu a dziko lino akuloledwa kuti anthu angathe kuchita zionetsero, koma zimene zikuchitika nzoti anthu akachita zotheka kuti ndithu achite zionetsero zofunikira koma kudzafika kuja kungopezana ndi anthu azikwanje kwezana kuti ngakhale azikwanje anali pamenepo apolisi anali kungoyang'ana. Naye phungu wakummawa kwa boma la Machinga a Esther Jorobala anati zomwe zikuchitikazi zikusokoneza ufulu wa anthu ochita zionetsero mdziko muno. Kuyamba kukhala ndi mashopu, kuyamba kukhala ndi zinthu sizinayambe pano pa ifa choti MCP kulamula. Zinayamba kale ndipo ndi ntchito yawo apolisi kuonesesa kuti zinthu za business zikutetezedwa. Koma mukazaona kuti Malawi wina aliyense akuyenera kuti aziteteze yekha ndiye kuti ziko limenelo ma systems zisakuyenda, polisi yalephera. Koma poyankhapo mkulu wozokwambirana mnyumba ya malamulo kumbali ya boma a Richard Chimwendo Banda anati palibe umboni oti omwe anasokoneza zionetserozo ndi ambali ya boma. Achimwendo anati mwina omwe anasokoneza zionetserozo ndi ochita malonda omwe amateteza katundu wawo. Iwo anapempha ochita zionetsero kuti nthawi zonse adzichita zionetsero
zabata ndi mtendere. Posachedwa apa anthu onyamula zikwanje anasokoneza zionetsero mu mzinda wa Lilongwe zomwe magulu ena anakonza pofuna kukakamiza bungwe la Malawi Electoral Commission MEC komanso National Registration Bureau kuti akonze mavuto okhudza chisankho omwe iwo anaonapo. Magulu okhudzidwa adzudzula izi ponena kuti zikusokoneza bata mdziko muno. Pakadali pano mabungwe omwe si aboma adandaula ndi kupitirira kusowa ufulu wa magulu omenyera ufulu wa anthu mdziko lino pomwenso nawo ufulu wa anthu kunkana uphwanyidwa. Nthumwi ya mabungwewa mu chikondwerero cha ufulu wa anthu Mangochi dzulo a Macben Nkandawire wati palinso mavuto okhudza ufulu wa anthu ochita zionetsero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu wati magulu omenyera ufulu akamayamba kunyenyerika ndiye kuti palidi vuto. Tindi ripoti omwe alemba Western Kuta. Ankandawire ati dziko la Malawi liyamba kuganizira zoyamba kuchita bwino pa nkhani za ufulu wa anthu popereka chitsanzo chakuti dziko lino lili mgulu la maiko 10 osaukitsitsa ndipo anthu alibe konse ufulu. Iwo ati ntchito za ulimi sizili bwino mwachitsanzo pomwe anthu akuzunzika ndi njala komanso maphunziro ndi otsika ndipo ana amangosira pa njira osayiwala kusowa kwa mankhwala mzipatala kusonyeza kusowa kwa ufulu. Apa iwo aonjezera kuti nzosatheka kukamba za ufulu kuno ku Malawi osatcholako kusalolerana pandale zomwe ati boma silikulabadako ndipo zikukayikitsa kuti kodi pa chisankho cha chaka chamawa zinthu zizatha bwanji. Omenyera ufulu wa anthuyu anakhudzaponso zakatangale ndipo anati akudabwa ngati kalipo kakuchitika pa ntchito zothana mkatangale komwe ati mkulu wa bungwe la ACB sanasankhidwebe mpaka pano ndipo uwu ndi umboni wakusowa chidwi kwa atsogoleri pa nkhani zothana ndi ulamuliro wabwino. Koma wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wapempha mabungwe monse aboma kuti ayike pamodzi zomwe ati zikuwapsinjazo kuti boma lithane nazo omwenso ati magulu azipembedzo athane ndi katangale popeza anthu omwe amachita izi amachokera kumeneko. Chikondwerero cha chaka chino chakumanizana ndi zaka 25 zakuti bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lakhala likugwira ntchito ndipo lathanapo ndi nkhani zoposa 10,000 zokhudza ufulu wa anthu kuphatikizapo zokhudza nkhanza kwa mayindiana. Ndine Western Kuta kumangochi. Bungwe la Rotary International lalimbikitsa mamembala ake kuti achilimike kulimbikitsa bata ndi mtendere pomwe akugwira ntchito zothandiza anthu mu dziko lino. Gavanala wa bungwelo mchigawo cha 9210 Tom Kamwendo wati mikangano yomwe ikuchitika m'maiko ena ndi yobwezeretsa mbuyo ntchito za bungwelo. Iwo anena izi dzulo atakumana ndi mamembala a Rotary Club ya Lilongwe. Winston Kaimira walemba ripoti ili. Gavanala wa bungwe la Rotary International mchigawo cha 9210 Tom Kamwendo wati mamembala a bungweli ali ndi udindo olimbikitsa bata komanso mtendere. Akamwendo omwe amayang'anira maiko a Malawi, Zambia, Zimbabwe komanso kumpoto kwa dziko la Mozambique ati ziwawa zomwe zimachitika m'maiko ena zimasokoneza ntchito za bungweli. Pa msonkhano omwe anachititsa ndi mamembala a Rotary Club ya Lilongwe, Akamwendo analimbikitsanso mamembala awa kuti achilimike pofikira anthu osiyanasiyana ndi thandizo m'magawo monga kuwapatsa madzi aukhondo komanso maphunziro apamwamba. President wa Lilongwe Rotary Club Robert Chikuse wati ulendo wa Akamwendo wawalimbikitsa pa ntchito zosiyanasiyana. Community kapena kunena kuti anthu mmodzi monga tikudziwa kuti kuno ndi ku Africa anthu tili ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi Rotary ngati bungwe la anthu amene timakhala pamodzi tisongetsana zinthu kuti tithandize midzi yathu imene yatizungulira. Ndi chofunika kwambiri kuti ndi mmene atiji abweramo anabwera kuti adzaone kunena kuti kodi ndi zintchito zanji zimene tikupanga ifeyo ngati maklabu a mu Lilongwe muno. Mu Lilongwe muno mwina ndikukudziwitsani kuti muli maklabu asanu. Tili ndi Rotary Club of Lilongwe imene yathu ino. Ifeyo ngati Rotary Club of Lilongwe tinapanga establish ma club ena 4. Ndipo pakanali pano mamembala a Lilongwe Rotary Club asankha amugawa Nkandawire ngati mtsogoleri yemwe adzawatsogolere kuchoka chaka chamawa mpaka na 2026. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Mukonera nkhani pano pa Zodiac tindi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Abale ino, nthawi yoti muzipumula pa nyumba musamavutikenso ndi udzudzu.
Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep, mosquito bite free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family. takulandiraniso popitirani nkhanizi boma la dziko la United Kingdom lati laonjezera thandizo pa ndondomeko yophunzitsa aphunziro la masamu msukulu za primary za dziko lino kwa zaka zisanu zikudzazi pomwe ligwiritse ntchito ndalama zokwana 39 million pounds yomwe ndi 90 billion kwacha. nduna yona zachitukuko mdzikolo a Anneliese Dodds omwe ali mdziko lino pa ulendo wa masiku awiri yati ndondomekoyi ifikiranso ophunzira standard 3 ndi 4 osachepera 7.5 million. Imon Piringu walemba ripoti ili. nduna yona zachitukuko mdziko la United Kingdom Anneliese Dodds yati boma lake ndilodzipereka kugwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kutukula maphunziro a dziko lino. A Dodds ati ichi ndi chomwe chachititsa boma lawo kuyikaso ndalama zochuluka ku ntchito zosula ophunzira a primary pa phunziro la masamu yomwe ati tsopano akufuna kufikira ophunzira 7.5 million a standard 1 mpaka standard 4. iwo ati thandizo latsopanoli lomwe ndi la ndalama zokwana 39 million pounds zomwe ndi 90 billion kwacha liwonetsetsa kuti ophunzira aliyense azikhala ndi buku pophunzira komanso kuonetsetsa kuti aphunzitsi akulandira maphunziro apadera okhudza ophunzira omwe ali ndi ulumali. mulembi wamkulu woona maphunziro a primary komanso sekondale a Rachel Chimbwete Phiri wati kuyamba kwa ndondomeko ya maphunziro a masamu kwasintha maphunziro msukulu za primary. mbuyomo imakhala kwambiri yongotengera kuloweza mwina mwana kungodziwa kuti ine ndingoloweza kuti ndikhoze komano zimenezozo sizimayenera kutero koma kuphunzira kwa masamu kumayenera kuti amvetse kuyerekezanso ndi moyo wa tsiku ndi tsiku pomwe pamafunika kuwerengera ndi zina zotero adzitha kulumikizana moyo wake wa kunyumba moyo wa tsiku ndi tsiku pakuwerengera zomwenso zochitika mkalasi ndi curriculum imeneyi kapena kuti phunziro limeneli lasinthidwa munjira zimenezozo. nduna ya ku UK Anneliese Dodds ikhala ikucheza mdziko lino kwa masiku awiri. m'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe ndine Imon Piringu. mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wati kuonongeka kwa chuma mdziko lino komanso kusowa kwa ntchito ndi chitsimikizo chakulephera kwa ulamuliro omwe ulipo pothana ndi mchitidwe akatangale. Akabambe anena izi ku Lilongwe dzulo pa misonkhano yoyimayima yolimbikitsa anthu kuti akalembetse mukaundula wa uponya voti kalembera amene akutha lero. nduna yona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yati Malawi adapenya ndipo sangapudzisike ndi zomwe Akabambe anena chifukwa pakadali pano boma likukonza zolakwika pachuma zomwe zachititsa Akabambewo zomwe anachititsa ndi Akabambewo ali governor wa Reserve Bank mulamuliro wa DPP. Franklin Tombalika walemba ripoti ili. sitithakupatsirani ripoti imeneyo. akatswiri pa ndale ndi ulamuliro wabwino ati pakufunika kukhazikitsa malamulo oyendetsera migwirizano ya zipani pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. izi zikudza pomwe chipani cha People's PP ndi Mafunde alowa mu mgwirizano odzayima limodzi pa chisankho cha chaka chamawa, zinthu zomwe ena akuganiza kuti zichitika ndi zipani zambiri kuti zidzathe kupeza mavoti opitirira 50%+1. Luca Beston walemba ripoti ili. katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a George Chaima wati migwirizano ya zisankho idzakhala ndi phindu pokhapokha dziko lino litakhazikitsa malamulo oyendetsera migwirizanoyi pambali pothana ndi kuchita zinthu mobisa. Makaphunziro lalikulu likuchokera pa mmene tonse Alliance Administration yayendera pakuoneka kuti pamakhala kunamizana kwakukulu. ndiye kugwirizana kwawo anthu amenewa kawirikawiri amachitira kwina mchipinda chomata. ndimaona ngati kuti zimenezonso ena amatengerapo mwayi ochita chinyengo kwa anzawo. ndiye mwina ngati akhoza kulowererapo kapena kukhazikitsidwa ncholinga chonena kuti wina amene waphwanya mgwirizano ngati umenewo
azilandiranso chilango chokhwimaso kwambiri. Katswiri Bandale a Vincent Rangel akuti kuyika lamulo loyendetsera migwirizano ya zipani m'malamulo a dziko lino kungapereke mphamvu ku mabwalo a milandu kuthetsa boma lomwe lizaphwanye mfundo za mgwirizanowu. Mgwirizanowo ukhale ndi lamulo kapena clause yonena kuti ngati tizitheka zimene zachitikazo mwina anthu apite ku khoti kapena kuti mwina bomalo lidzathetsedwanso. Migwirizano imeneyo kumapindulira zipani zokha zolamula. Mukhoza kuona amene wakhalira mgwirizano wa MCP ndi PP ndi migwirizano ina yabwino ndiyonena kuti migwirizano ikhale ndi yosayiniridwa bwinobwino koma iziziso zingakome ku parliament litakhala lamulo lokhazikika. Izitu zikudza pomwe kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer waonetsa kuti palibe chipani chomwe chikadapeza mavoto opitirira 50+1 paokha ngati chisankho chikadachitika m'mwezi wa August chaka chino. Pa chisankho cha president cha mchaka cha 2020 zipani zisanu ndi zinayi zidachita mgwirizano omwe udagonjetsa chipani cholamula cha DPP, koma chipatso chidayambika patangotha chaka chimodzi pomwe zipani zina mu mgwirizanowu zinalotsa zala chipani cha MCP kuti sichikulemekeza zomwe zinali mu mgwirizano wawo. Munkhani zina, khoti lona zamalamulo mdziko la Zambia lagamula kuti mtsogoleri wakale wa dzikolo wa Edgar Lungu sololedwa kudzapikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu 2026. Khotilo popereka chigamulochi lati Lungu omwe pano ali ndi zaka 68 analamulira kale materemu awiri monga momwe malamulo amanenera. Lungu anawasankha poyamba mu 2015 kuti alamulire miyezi 20 yotsala ya ulamuliro wa Michael Sata omwe anamwalira mu Oktoba 2014. Mtsogoleri wakaleyu anatsutsa kuti nthawi imene anamalizitsa ya ulamuliro wa Sata sikuyenera kutengedwa ngati teremu yathunthu ya ulamuliro. Koma khoti loona zamalamulo latsutsa zigamulo zomwe makhoti anapereka zaka zitatu zapitazo zololeza Lungu kuti atha kupikisana nawo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Mwezi watha mgwirizano wa zipani zotsutsa wa Tonse Alliance unasankha Lungu kuti ndi amene adzayimire mgwirizanowo pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu 2026. Ndi nkhani imene pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Ine ndine Chance Mauzapanda. Masana abwino. Fikani ku Build Africa. Pay less and get more at this year's mega anniversary promotion. Come on! From 6 to 29 December 2024. Get up to 50% off on construction materials, high quality and luxurious sandware, the best tools, rugged outdoor equipment, home appliances, furniture, and a wide new range of gym equipment that will build your body up, and so much more. Find us today in Blantyre at Christwick along Kamuzu Highway or in Lilongwe in Area 5 along Mzimba Street. Build Africa. Experience the difference. Lilongwe! Sayawe Christmas! The Great Angels Choir, BICC. 25 December, 11 Igologo Mawa, sharing the stage with the Black Missionaries. Antony Magondetsa, Skefo Chimoto, KOK, Dr. Ethel Kamwindo Banda, Ili Gauda, Wendy Harawa, Miracle Chinga, Shama Vocals, Kamuzu Barracks, The Marvelous Deed, Limbani Cementi, Eno Komanso Eliza Elias. VIP 15,000 kwacha yoka. Pakomo 20,000 kwacha. Standard ticket 8,000 kwacha. Pakomo 10,000 kwacha. Kuipata moto New Year pa Ubuntu Lodge 1 January 2025. Kuyambira tuko logo masana. Pakomo 5,000 kwacha kulu. Pesani tikiti yanu maloyawa. Area 18 Puma Filling Station, Kawale Filling Station, Walkers Filling Station ko Area 36, CBM Shop ko Area 25, Command Shop Lloyd Peary Shop. Sayawe ba Christmas!